Tutuyor şöyle. Şey var mı? Falan öyle. Batarya. Olur. Şuraya direkt olur. Bilmiyorum. Şurada bir şey var. Tam kaplı bir fırça var. Nerede? Şöyle, evet. Sana bayağı. Şey, bana bir alayım almışım. Şu eski kutu vazgeçeceğim. Şunu direkt atıyorum içine. Ha, şuraya doğru tamam. Iş görünüyor. Ne göremedim. Ha. Vallahi bunu koydum. Girdi. Girdi, patladı. Şöyle benim sayayım. Arkada bir tutalım şuraya. Ha, şey yok bir tane. Var mı cürt gibi bir şey? Orada cürt tutalım. Şuraya tutabilir miyim? Tamam işte. Daha iyi oluyor. Daha iyi olur mu? Buradan rahat çeker. Saat değil. Şimdi direkt devreye giriyor ama yine bekletir.